Ce matin était une journée totalement normale, j'étais en train de traiter mes mails tranquillement à la maison quand le livreur frappe à ma porte. Quand j'ai reçu mon colis et j'ai vu qu'il venait d'Amocide, j'étais trop contente. En tant que grande consommatrice de matcha et de grande fan à d'Amocide, j'avais ce coffret à matcha qui me faisait de l'œil depuis bien trop longtemps. Il est trop beau. Franchement, l'unboxing, il valait trop le coup. Je te montre rapidement comment ça se présente. C'est trop beau. J'ai trop hâte de raconter une histoire avec ce coffret. Et je te rappelle qu'en ce moment, il y a moins 20% cumulable avec mes moins 10% Laetitia 10.